Ke'xk'am ajwi' rochb'een li Jesus wiib'eb' li winq li wankeb' xmaak re te'kamsiiq rochb'een li Jesus. Naq ke'wulak sa' li na'ajej Gólgota xk'ab'a', aran ke'xk'e chiru krus li Jesus ut ke'xk'e ajwi' chiru krus li wiib' chi winq li wankeb' xmaak. Jun ke'xk'e sa' xnim uq' li Jesus ut jun chik ke'xk'e sa' xtz'e. At inYuwa', kuy taxaq xmaakeb' li tenamit a'in, xb'aan naq ink'a' neke'xnaw li k'aru yookeb' chi xb'aanunkil. Ut eb' li neke'taqlank sa' xb'eeneb' li tenamit yookeb' chi xhob'b'al li Jesus ut ke'xye: Jalan chik kixkoleb', wi chi yaal naq a'an li Kristo, li sik'b'il ru xb'aan li Yos, chixkolaq rib' junes. Ut eb' li soldado ke'b'uulik chirix li raq' li Jesus re rilb'al ani na taa'eechaninq re. Chiru li krus ke'xk'e jun reetalil tz'iib'anb'il sa'eb' li aatinob'aal, a'an a'in li xreyeb' laj Judio. Ut eb' li soldado yookeb' ajwi' chi xhob'b'al, ke'jilok chi xk'atq ut ke'xyeechi'i vinagre re, ut ke'xye re: Wi yaal naq laa'at li xreyeb' laj Judio, kol aawib' aajunes. Jun reheb' laj maak kixhob' ajwi' li Jesus. Wi laa'at li Kristo, kol aawib' laa'at ut cho'aakol ajwi' laa'o. Li jun chik kixq'us ut kixye: Chi moko laa'at nakaxuwa ru li Yos. Relik chi yaal naq laa'o qak'ulub' xk'ulb'al li rahilal, xb'aan naq laa'o wank qamaak. Ab'anan a winq a'in maak'a' junaq maak xb'aanu. At Qaawa', chijultiko'q taxaq aawe naq tat-ok sa' laanimajwal aawankilal. Relik chi yaal tinye aawe naq hoon ajwi' wanqat wik'in sa' linparaíso. Tuqtu wa'leb' kiq'oqyino'k sa' chixjunil li ruuchich'och', ut toj sa' oxib' oor re li ewu kikutano'k wi' chik, kiq'oqyino'k ru li saq'e. Ut li xt'ikrul li templo kiq'eche'k sa' xyi. Ki'aatinak li Jesus chi kaw xyaab' xkux ut kixye: At inYuwa', sa' wuq' tinq'axtesi linmusiq'. Naq kixye a'an, ki'elk xch'ool. Li kapitán aj Roma kixk'e reetal li kik'ulmank, kixloq'oni li Yos ut kixye: Relik chi yaal naq li winq a'in tiik xch'ool. Chixjunileb' li k'iila tenamit wankeb' aran ke'xk'e reetal k'aru kik'ulmank. Ke'weeb' ut yookeb' chi xtenb'al re xch'ool naq yookeb' chi xik. Chixjunileb' li neke'na'ok ru li Jesus xaqxookeb' chaq chi najt ut yookeb' chi rilb'al chixjunil li k'a'aq re ru a'in. Ke'wank jun li winq aj José xk'ab'a', Arimatea xtenamit, li wank sa' xweent Judea. A'an jun xkomoneb' li neke'taqlank sa' xb'eeneb' laj Judío, tiik xch'ool ut chaab'il. Ink'a' kixk'ul xch'ool li k'aru ke'xk'ub' ru xb'aanunkil re li Jesus, chi moko kixk'ul xch'ool naq ke'xkamsi. Koho rik'in laj Pilato ut kixtz'aama chiru naq tixk'e re li xtz'ejwal li Jesus re tixmuq. Laj José xkoho sa' li na'ajej re xkub'sinkil li kamenaq chiru li krus. Kixlan sa' li chaab'il t'ikr lino ut kixk'e sa' jun muqleb'aal yiib'anb'il sa' jun saqoonak toj maajun muqb'il aran. Chixjunil a'in kik'ulmank sa' li kutan naq ke'xkawresi li k'a'aq re ru re li hilob'aal kutan, xb'aan naq wulak re xkutankil. Eb' li ixq li neke'taaqen chaq re li Jesus toj Galilea ke'ril li muqleb'aal ut ke'ril ajwi' chanru naq kik'ehe'k sa' li jul. ברוכים אתם. באה השבת, הבה נלכה. Ke'sutq'iik sa' rochocheb' ut ke'xkawresi li sununkil b'an re xb'anb'al li kamenaq. Ut ke'hilank sa' li hilob'aal kutan, jo' naxye sa' li xchaq'rab'eb'.